Idea djawe tardi ta pa nos laga boso mira un parti chikitu di e vershon ku Boneriaanse Wegenbouw ta bai hasi, ku a hasi. Nan sèn e ta hopi kontioso, pero ta un parti chikitu di e plan maestro, plan grandi ku nos ke bai hasi pa e próksimo añanan na Boneiru. Manera nos a bisa wou tin un planta di asfalt, nos a invertí den un planta di asfalt super moderno, ta un invershon di mas o ménos 2,5 mion dòler. Ta nifiká ta un invershon basta formal. Esei ta nifiká tambe ku nos commitment pa Boneiru ta hopi serio. Hopi aña ami a bai, mi ta bin for di 93 Boneiru kasi tur siman. Anto hopi bia bo ta tende e boso tin planta di asfalt ta dañá, boso planta ta traha bon, boso planta di storing, boso planta, asina henter dia. Pero ki ora bo ta haña e oké pa invertí? Ta ora bo ta kanando kosnan bon, bo ta manehando bon, e kompania ta profitable, e ta ganando su pida sèn, anto bo ta dèk e loke base na ganashi pa bo invertí bèk den e kompania akinan. Entonces nos ta bai ta hasiendo e último añanan ku otro aña Boneriaanse Wegenbouw ta selebrá su 60 aña, ta nifiká ta un kompania lokal, stabil, ankrá akinan. Nos ta bai nunka minda. Ora bo por hasi e siguiente commitment ta di invertí den un planta super moderno asina.